kenalin, aku Fania. Aku akan membuat slime. Kebutuhan adalah ini pensil, gelas, air dan selem. Itu isinya selem dan mangkok ya teman-teman. Ayo kita mulai yuk. Dan bahannya adalah ini bahan-bahannya adalah ini sama ini tuh sama ini tuh sama selem di dalam sama ini ya guys, mangkok. Ayo kita mulai teman-teman. Ini dia nempel. Caranya belum. Sedikit aja. Udah oke. Selesai ya. Ambil terus ini. Oh ya. Cepat. Tengok ya. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe.